Tuhejeje uruganda rwo gusigura igikorwa cimirije co gutanga imiti ivura ingwara ya bilharziose, ingwara twabonye mu Burundi iri mu burere bw'ubuvuzi bugera ku 23. Iyo ngwara rero ya bilharziose ni ingwara yabonetse mu Burundi haraheze igihe kitari gito, ariko ubu ivyigwa vyerekana yuko ingwara iriko irasa n'iyituzwa, kuko mu vyigwa vyakozwe mu mwaka w'2021 vyerekanye yuko ku bana bapimwe, abana twashoboye gutoramwo amagi y'iyo nzoka yitwa bilharziose ni abana bagera kuri 1.13%. Murumva yuko dushobora kwemeza tudakekeranya yuko iyo ngwara turi mu nzira nziza yo kuyituza. Ni muri iyo ntumbero rero twateguye isekeza ku magenekerezo ya 23 na 24 ryo gutanga imiti y'inzoka ivura ingwara ya bilharziose ku bana bari bafise imyaka iri hagati y'imyaka 5 n'imyaka 15. Abana bo kuva ku myaka 5 gushika ku myaka 14 abenshi bari mu mashuri, ariko hariho n'abatari mu mashuri. Iyo miti rero tuzoyibaha kugira tubakingire twongere tubavure iyo ngwara ya bilharziose. Tuyiha abana kugira dukinge, kuko tuvuye abana bazokura badafise imigera y'iyo nzoka. Ni ukuvuga yuko tuba dukingiye Burundi bw'ejo, tuba turiko turategura abana bafise amagara meza bazofasha kugira iterambere ry'igihugu ribandanye rija imbere. Mu Burundi rero nk'uko nabivuze, iyo ngwara isa nuko iriko iragwanywa bihagije. Abatayizi, ni ingwara yandukira iciye cane cane ku bantu bakunda kuja guhonyora mu mazi adatemba, amazi y'ibidengeri atega, yaba arya amazi y'imvura canke arya amazi yo mu miceri bavomeza imiceri, ahantu barima imiceri cane. Ibimenyetso vya mbere twovuga nuko umuntu ariyagaza aho uwo muyoka winjiriye ku rukoba, ku kuguru canke ku kuboko. Umuyoka umaze kwinjira mu mubiri uca ujana n'amaraso ukaja cane cane mu bihimba vyo munda, ahantu uvuga nko mu nsogi canke mu rwagasha canke mu gitigu. Iyo umuntu atarose imiti hakiri kare arashobora kugira ingaruka mbi zikomeye, akavyimba igitigu canke akavyimba urwagasha gushika naho iyo ngwara ishobora kumuhitana. Kugira dukinge ivyo vyose, dufashanije n'abo dukorana badufasha mu bushikiranganji biciye mw'uwo mugambi wo kurwanya ingwara zititaweho n'uruhumyi, twateguye isekeza ryo gutanga imiti igwanya iyo nzoka ku bana b'Abarundi barenga 1,650,000 mu burere bw'ubuvuzi 23 bugize igihugu c'u Burundi. Mu kwikingira iyo ngwara turasaba yuko abantu botunganya aho baba mu kugomorora ibidengeri vy'amazi bishobora kuba biri hafi y'amazu canke y'aho abana bakunda gukinira. Turahimiriza yuko nk'abarimyi b'umuceri bakunda kuba bari mu mazi umwanya muremure, bishobotse bokwambara vya birato birebire vy'imibindi bita ngo ni imibindi, canke ibirato vy'intoke ku bakunda gukora cane mu mazi adatemba. Hama ni iki gikorwa kindi cyo gukinga tugira mu gutanga imiti yitwa praziquantel, ivura ikongera igakinga iyo ngwara.